Del? Apa tuh Del? Buat masak nasi deh. Mexico. Ini ya. Bisa. 1, 2, 3. Ambil dong. Kayaknya si Lisa mah ulang hari dah. Waduh, banyak amat itu boneka. Kata game. Arka kan punya di rumah. Punya bebek ya. Ada bebek. Tas bebek. Kagak senyum apa Del? Ada tasnya Del, ada tasnya. Itu bebeknya deh tuh. Del, bebek. Lagi deh. Angkat dong bonekanya dong. Bebek. Pegang. Gambar apa Del? Coret-coret. Coret-coret.